Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? AZ Education Centeror báiyain beggún bála asóne? Alhámdulillá, Allaye añáre bála raikké. Aziya aññí kissú eilla word ar sentence, eilla subject, verb, toi eilla añára iín loiyóre sentence banaiyúm. Añára subject háre hoó, tóile verb háre hoó, tóile eilla iín loiyóre hotá keéngorí banade, ekkáinna hotáttu, word-ottú. Tóile eilla gorí kiyólla hoó foredde hoódde óile, eilla zanoyaye éddur follow nogoilleyó hom zane de ítara eilla ki goríbo hoódde óile, saibó de asé. Tóile añára English bicí doró eilla thári hotá hoówa, tóile English speaking zodi ke onoráttu cíkito mon hoódde eilla óile, añár channeloré follow goríba. Incáalla English keéngorí cíkibóre, eilla cíkibar torozó hoóilla de, ar manúicor muúntu English hoité nocórmaite hoóilla gorí hoó foribó de, yían bistarito onoráre zanai diyúm. Aziya aññí foóila cúrur mazé kissú ki loiyóre házir óiyi hoódde óile, aññí sentence ziín diyúm, iín fisé diyúm de, kintu agottú hodún eilla dorhari añára fottí din zorurot óde eilla kissú word onorár muúntu házir goijjí. Tóile saiyúm, foóila cúrur mazé personally. Personally yían hoiyóre añára Rohingya hotár mazé yó personally yían hoói. Tóile bittigoto bábe, bittigoto bábe yían hoódde, bittigoto yían hoódde yían Bangla hotá, kintu Rohingya hotár mazé ódede English ot zeilla hoó, añára yó personally yían ar personally ham yían hoóde. Tóile dui nombóror mazé saiyúm, come here. Come here mani, come mani aiyó, here mani eçé. Tóile tin nombóror mazé saiyúm, energy. Energy hoódde cóttire, cóttire ki hoó? Energy. Sair nombóror mazé saiyúm de añára enough. Enough. Enough hoóde furafuri. Furafuri, toi yiánoré ki hoó? Añáráttu has ekkán óigiyoi né, enough óiye, zotóctho óiye, én hoóde yiánoré añára ki hoiyúm? Enough. Tóile saiyúm de aró ekkán, fañs nombóror mazé compare. Compare, compare hoóde tulana gorá. Compare hoóde ki gorá? Tulana gorá. Só nombóror mazé añára saiyúm de qualification, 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 qualification hoóde ziyán néki mani zoggota én hoiyóre Bangla hotár mazé hoó, eilla añára Rohingya hotár mazé ódede qualify én hoó. Tóile qualification, qualification hoóde zeilla néki zoggota, íbar zeddúr zoggota asé eddúr. Tóile yiánoré añára qualification én hoiyúm. Crime, crime, crime goré, añára crime gorí én hoóde, hoóde ite decór loiyóre, eilla córkar loiyóre, eilla society-r, community-r, eilla manúic loiyóre ki goré? Crime goré, eilla crime hoóde añára Rohingya hotár mazé crime hoóde duc, duc goré de yiánoré crime bóli hoó. Oforát, Banglar mazé oforát bóli hoó. Tóile añára arekkán saiyúm de ódede crime loiyóre, criminal. Criminal hoóde ducí, ducíre ki hoó? Criminal. Tóile añára ho nombóror mazé, ancto nombóror mazé criminal fai félaiyí, crime háñt nombóror mazé, tóile añára no nombóror mazé saiyúm de catch, catch it. Yián dór, yián dór én hoódde óile catch, CATCH, catch. Tóile añára 10 nombóror mazé saiyúm, keep it, yián rakó, keep in. Tóile aññí ehón explain gorí diyúm basic báiyaindólla bóliyoré. Tóile añára personally ibáre spelling goijjúm. PER, per, SO, so, perso, NA, na, persona, LLY, ly, personally. Añára personally faiyí. Number 2, COME, come, HERE, here, come here, come here faiyí. Tin nombóror mazé añára Energy, E N E R, ener, G Y, gy, energy. Sair lombor man saiyum añára. E N O U G H, enough. Tóile añára enough. Fañs lombor man saiyum. Compare, C O M P A R E, compare. C O M, com, P A R E, pare, compare. Compare mani compare. Só lombor. Só lombor mazé qualification, Q U A L I, quali, F I F I, qualifi, C A, ca, T I O N, tion, qualification, C A K, Q U A L I F I, qualifi, C A K T I O N, tion, qualification. Ancto lombor man saiyum añára. Crime, C R I M E, crime, crime. Ancto lombor man saiyum añára. Criminal, C R I M I, mi, crimi, N A L, nal, criminal, criminal. Tóile añára no lombor mazé saiyum. Catch it, C A T C H, catch, I T, it, catch it. Tóile añára 10 lombor mazé saiyum. K E E P, keep, I T, it, keep it. Tóile añára 10 lombor spelling gorí hoói diyí.